Oh no! Hah? Ta'ohi manö. Tola falöi. Tola. Taisi. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Ma. Oi, haya kamu. Oi, haya. Yo. Haya kamu. Haya kamu. Oh my God. Wahai ami khö zalawa. Lö bakal laku-laku khömi. Ba ya'ia na mo'oi bakha pakemi mi'ohalöŵö, mifaigi halöŵö si sökhi. Oh my God. Bakha tenga fanagömani. Lö mobaka hö nogu we. Lau. Ai, na möi ta ba nomo. Oi, toko zalawa, Pa. Ai, si lö u'ila khöu hö. Lö baka hö. Ai, na. Salafu ni mana kemana? Pa, toko zalawa, Pa. Atadi deh yo, Papa hö. Tadi deh, Papa nama möi. Ama Raka, Pa. Satu khö ba da'ö, Ba. Au kuni, Papa. Niŵa'ögu khöu, moso video mi ba khatre, Papa dania so salagu khö sibayaku ya'oagu. Lau ini, Pa. Böi milau-lau hö, eh? Oi, mi khö kepala desa. Oi, Pa. Ai si lö u'ila hö mo'e mena ai ku ba si sökhi ba nogu. Oi. Mila khö sibayami. Oi, Pa. Ai si lö u'ila khömi, fai. Reke baru mi manö, me ba tuamami. Mena lö oromami. Ba mo video ku, ya, ba video mi, ya. Oh my God. Asal ke Bapak. Waktu Bapak yang ia dania ke kepala desa. Ya ada akau Bapak minister dania. Oke, mana? Aciki, ayo, aciki apa dua? Hana he, aciki ke. Aya, apa ya, dania, eh? Ai he de na bau, he mi na bau no mai ate. Na boloi ya moso video mi abölö-bölö de, ai guru ba kantor polisi to. Ayo, ai kan. Fali. Anya mola ila ita. Oh my God. Oh no! Ya'ia, Bapa, ya'ia. Eso, eso. Ya'ia. Hadia mana, kamu kami? Fasala ndra'aga ba falema ba lalau. Hadia fasala? Lö manö so lalau ba mbanua mate ha. Dam, dadam. Wa khömi, wa khö bapau dania ya möi ira ba kantor desa. Börö möi wa khö nawömö andre. Wa khö bapau dania ya möi ba kantor desa. Sabana göi? Kantor desa, Pak. Habisa ba falua. Oli. Aku nanya bapakku. Ai si lö u'ila khömi hö. Ya, ya, aku nggak sökhi. Aku malu. Karena ya aku ke rumah, habis. Agak lemana kamu tami, kamu misalnya kena bumi. Mana kucimi? Si lö u'ila khömi, me na buli ba namo wai. Atika perma, atika perma. Bali sim are. Ayo, mola paku. Palio. Tadi selesai baca khömi. Ai. Ai, oya lalau cili sökhi. Ana. Latagö manu ba kandra fu. Latagö manu. Hei. Latagö manu. Mau, mau. Ana ba mitagö manu. Ba katema ai lori kepekek ba. Ma iwa mate fakon. Ai, mone kidede, andre mi'akö börö wena sumo tikili ho. Jongko mi, jongko, jongko. Ana ba tola managö manu mi. Lö pake. Ba, he ohe ira. Wahai ira ba kantor kepala desa. Ba, da aku masih mau mi sekolah. Oh. Aya kelas siu. Kelas 2 SMP. Ya'ugö? Kelas 1 SMP. Ba sekolah lafakuru mi wanagö. Ba ana ba managö mi. Ba milalau na hö. Lö. No fasala ndra'aga. Lawa, bolo ke dödö khöra. Ke dödö khöra. Ba, irono hawa. Manu'e we dania, manu'e. Ba micaci be milalau hö. Ba micaci khögu lö ufatene mi khö kepala desa. Urau manö dania danania. Lau. Hana lö paket mi? Lö. Amaguna khömi paket? FF. Fa FF tenene si belajar, ai. Be udeku-deku wöi, udedeku. Lawa bolo ke manö dödö khöra tödö fa'iraono, ba ica ine, na lalau sekali tö ba taohe ira ba kantor desa ya. Ba lau ba na. Mesito, mesito, mesito. Mirau dana, mirau dana kami, mane fasala ndra'aga, mirau. Baba ya milau-lau hö. Mirau, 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 mirau. Fasala ndra'aga. Lah, ba milau-lau hö. Lah. Ba be milalau hö. Lau. Na milalau sekali tö ba lafaruga mi khö polisi, omasi mi ba kurunga. Lö. Polisi ya bera dania lalau. Polisi labe mi dania. Lau. Ba börö khömi hö, ba mi'ana huli ba nomo, ba milau ine belajar. Lau. Ba ya khömi paket mi dania. Ba ica wöi, labe khömi. Asal lö milalau komata hö, be peli paket mi ya. Ya. Ica. Ba milalau ya? La, mefan. Sogölö, Bang. Lau, lau, sogölö. Ba da ko he ira ira mai. Furi no. Lau. Lau, lau. Wanai manu bakan. La bokan. Ara mo. Mamura kamu ira. Mo cula hal manu. La, mola fui, mufu. Mo be urau ira ma. Ha ono wa cida wa. Marha. Ba da ko tamo na kide ba tu fakuru be na ira. Ba ada be nu ada. Akhe dödö dakö. Ba la bale. He mindra ke ua. Ae, muru no fabola mirisa ba. Om do ba no mana hulie dra. Balada. Aine.